KNI-mi Quersuarmiittuutit naatsorsorneri 2010-miilli kukkuneqarujussuartarsimapput. Quersuarmiittuutimmi 50 aamma 70 millioner koruunit akornanni nalitunaarneqartarsimaneri erserpoq. Så det er jo klart, du kan ikke bebrejde en person, som ikke har haft nogen Inuk kukkunerulersimasumut pisuussuteqanngitsoq soorunami upissussinnaanngilaat, kukkuneq kukkunersiuisumit, illumi kukkunersiuisumit allanillu arajutsineqarsimavoq, taamaattumik akisussaatitsiuminaappoq. Pege på nogen og sige, at ansvaret ligger hos dem. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpullu aallarniutigeriarutsigu. KNI-p ukiuni kingullerni qulini Quersuarmiittuutaat 50 millioner koruunit 70 millioner koruunillu akornanni nalitunaarneqartarsimasut KNI-mi siulersuisuni siulittaasoq tusagassiuutinut ippassaq nalunaaruteqareerluni KNR-imut taama oqarpoq. Taama pisoqartarsimanerani siulersuisut qullersalluunniit akisussaanngissoralugillu allatut iliorsimasinnaanngissorinngilaat. KNI-p Quersuaani soorlu uani nioqqutissat uninngasuutigineqartut nalingi taakkuupput naatsorsuutinik suliaqarnermi ukiuni qulini kingullerni nalitunaarneqarsimasut. Qullersammi siulersuisullu naatsorsuisoqaraangat Quersuarmiittuutit 50 aamma 70 million koruunit akornanni nalitunaarneqarsimanerat arajutsilluinnarsimavaat. Soorlu aamma KNI-p naatsorsuuseriffiata kukkunersiuisuisalu illup avataaneersut aamma arajutsilluinnarsimagaat. Det har været et meget komplekst program, som har krævet nogle specialister til at lave det. Quersuarmiittuutinik naatsorsueriaaserput pisariusorujussuaq naatsorsuinermik immikkut ilisimasallit pilersitaraat, taakkuali KNI-mi suliunnaareerput. Inuk ataaseq kukkunersiuisunut aqqisa taaneqanngitsunut KNI-p ukiorpassuarni kukkunersiuisuinut Deloittemut kingorna attaveqartunut apriilimi saaffiginnereersoq aatsaat qullersanit siulersuisunillu naatsorsuinerit kukkuneqartut paasineqarpoq. Qanorli ililluni arajutsineqarsimanersoq siulittaasup ilisimanngilaa. Altså, det kan jeg ikke, så detaljeret kan jeg ikke gå ind i det, men Tamanna erseqqissarnerusinnaanngilara oqareernittullu naatsorsueriaaserput pilersitsisut kisimiillutik immikkut ilisimasaqarfigisaraat, taamaammat siusinnerusukkut arajutsineqartarsimagunarput. Røget ud over de rammer, der har været. Suliaq taanna KNI-p avataaneersut qullersanit siulersuisunillu ilisimasaqarfiginerusimagaat taassuma aamma nassuerutigaa. Taamaakkaluartoq maanna qullersaasut siulersuisut namminerlu arlaannaatigulluunniit akisussaasuunnginnerarpai. Apersorneqarnerminilu tamanna arlaleriarluni erseqqissarlugu. Naak pisup uggornartuunera naammaginanngitsuuneralu miserratiginngikkaluarlugu. Altså, det er jo en fejl, der var Ukiorparpassuit matuma siorna kukkuneruvoq suliffeqarfimmi maanna qullersaasut siulersuisunullu ilaasortat suliffeqarfimmiinngikkallarmata. Taamaattumik kiap akisussaaffik tigussaneraa taasinnaannginnerarpaa. Så det er jo klart, du kan ikke bebrejde en person, som ikke har haft Inuk nogen kukkunerulersimasumut pisuussuteqanngitsoq soorunami upissussinnaanngilaat, kukkuneq kukkunersiuisumit, illumi kukkunersiuisumit allanillu arajutsineqarsimavoq, taamaattumik akisussaatitsiuminaappoq. Pege på nogen og sige, at ansvaret ligger hos dem. KNI-p ulluinnarni aqutsisui pisortaanermit Peter Grønvold Samuelsenimit siuttuuffigineqartut siulittaasup sulitatigalugit aamma naqissuserpaa. Qullersallu kukkunerup kingunerisaanik iluanaaruteqarsimanngitsut oqaatigalugu. Dem i ledelsen, der er ansat, har ikke nogen Qullersatut atorfillit kukkuneq aningaasanik iluanaaruteqaatiginngilaat, pisortaanerup iluanaarutinit agguagarsisarnera missingersuutinik naammassinnilluarnerup saniatigut allarpassuarnik tunngaveqanngilaq, taamaattumik kukkuneq sunniuteqarpallaarnavianngilaq. Kukkuneq suliffeqarfimmit kukkunersiuisuniillu aprilimi ilisimaneqalermat misissuisoqalerpoq. KNI-milu kukkunermi pinerluttuliortoqarsimannginnera maannamut inerniliunneqarluni. Piginneqatigiiffiup nammineq pigisaasa tulliani naatsorsuusiornermi 50 million koruuninik nalikillisinnerisa saniatigut kukkuneq allamik kinguneqassanngilaq. Ukiunilu qulini arajutsineqarsimagaluartoq siulittaasup inerniliinertik tatigineqarsinnaanerarpaa. Ja, altså, jeg skal sige, altså, mandsopdækning på den her sag, den er Aap, suliap uuma misissorneqarnerani inuppassuit akuupput, iluanaaruteqartoqarsimaneranullu ersiuteqanngitsoq uagutsinnut paasinarsivoq. Nalitunaarisarsimanermut tunngatillugu attuumassuteqanngitsunik misissuisoqarnissaa pisariaqanngitsoq Lars Boris Pedersenip KNR-imut oqaatigaa. Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik suliffeqarfiutaata Royal Greenland A/S-ip 33 procentiata tunineqarnissaa periarfissaanersoq ulluni makkunani misissorneqaleruttorpoq. Inuiaqatigiit uummataat niuernikkut aningaasarsiornikkut avammut tunineqassanngilaq. Tunisinialersaarneq illuatungiliuttunit Partii Naleqqamit taama oqaaseqarfigineqarpoq. Illuatungiliuttullu allat Royal Greenland A/S-ip ilaata tunineqarnissaa aamma isumaqatiginngilluinnarpaat. Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissamut tunngatillugu isumaqatigiissusioreersullu Royal Greenland A/S-ip 33 procentia tuniniarneqarsinnaanersoq maanna misissorneqaleruttorpoq. Tamanna ajorluinnartoq illuatungiliuttunit isumaqarput. Pissusissamisuunngilluinnaqqeqqissaartutut uagut isigaarput Partii Naleqqaminngaanniit. Inuiaqatigiit uummataat niuernikkut aningaasarsiornikkut avammut tunineqarsinnaanngilaq. Inuiaqatigiit ataasiakkaat pissaaneqarnerullutik inisseqqinnissaat aqqutissiuunnagu aalisartut allatigullu periarfissarsiorniartigit. Atsigiinnalerpugut tassa. Naalakkersuisooqatigiimmi aningaasanut inatsisissami ataasinngormat isumaqatigiissutigisaanni illoqarfinni ataasiakkaani mittarfiliornissamut aningaasaliinissaq taassumalu saniatigut Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusinniornissamut aningaasaliinissaq isumaqatigiissutigaat. Isumaqatigiissuteqartut attaveqaqatigiinnerup ineriartortinneqarnissaanut inuiaqatigiinnut iluaqutaasumik nunap immikkoortuini mittarfinnik aqqusiniliornissamillu kiisalu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusiniliornissamut anguniakkanik isumaqatigiissuteqarput. Qanitut tuniniarneqassanersoq qulaajartariaqarpoq. Taakkulu isumaqatigiissutaasut marluk aningaasaliiffigineqartariaqarmata naalakkersuisooqatigiit Royal Greenland A/S-ip ilaata tunineratigut matussuserneqarsinnaanersut maanna misissuileruttorput. Royal Greenland A/S-ip ilaannakortumik annertunerpaamik 33 procentimik namminersortunngorsarneqarnissaanik periarfissamik misissuineq aallartinneqassasoq isumaqatigiissuteqartut isumaqatigiissutigaat. Taavalu allakkatigut aamma nassiussilluta. Illuatungiliuttuniilli Inuit Ataqatigiinnit tamanna isumaqatigineqanngilaq. Isumaqatiginngilarput inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut atugarissaarnikkullu annertuumik kivitsorisartagaat Royal Greenland allanut tuniinnarlugu pissutsit piffissap sivikitsuaqqap iluani aningaasannanniapallalluni alloriarniartoqarnerasi. Royal Greenland A/S-illu ilaa tunineqassappat nunarput aningaasanik isertitsivimminik pingaaruteqartumik annaasaqassasoq Atassummit isumaqarput. Aningaasanik sukkasuumik aallerniapiloorneq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu nangiarnartoqarami. Namminersortut tapersersorput. Kisiannili nunatta aningaasarsiutituaasa inginneqarnissaat ulorianartutut isigaarput. Royal Greenlandillu ilaa tuniniarnagu aningaasat allatigut aaneqarsinnaasut Partii Naleqqamiit oqaatigaat. Allaffissornerujussuaq maannakkut 5 milliardit tungaanut inissisimaffigaarput. Selskabit allaffissornerat ilmunnagilluunniit suli. Taamaammat inuiaqatigiinni aningaasat allaanerusumik inisseqqinneratigut taava aalisakkat avammut annertunerusumik nalitunerusumik toqqaannartumik uagut iluanaarutiginerullugu inissinnissaat aqqutissat pingaartut ilagivaat. Aningaasanut aappaagumut inatsisissaq Inatsisartuni aqaguagu tallimanngorpat pingajussaarneqassaaq. Videoliuutit atortui seqummakut, oqarasuaatit tillitat igalaallu seqummakut, tassa Tasiilami tillinniarnerit sequtserinerillu ikinnerpaamik 13-it aasaanerata kingorna Tasiilami Aluarpimmi caféneriusaamilu nalaanneqartut. Meeqqat inuusuttullu 12 20-llu akornanni ukiullit sequtserisuusut tillinniartuusullu Tasiilami politiit paasissutissiipput. Caféneriusaaq sapaatit akunnerisa tallimat ingerlanerinnaani arfineq-pingasoriarluni tillinniarfigineqarsimasoq piginnittup oqaatigaa. Meeqqat atuarfianilu qaammatit marluk ingerlaneranni tallimariarluni aserorteriffigineqarsimasoq Tasiilami Alivarpimmi pisortaq Jørgen Holbæk oqarpoq. Inuusuttuupput meerartaqarlutillu inuunerminnik siunertassaaleqisut sumiginnagaapput siunnersorneqarnissamillu pisariaqartitsipput, Jørgen Holbæk oqarpoq. Jeg vil godt bede om, at det bliver taget til efterretning. Tak. Qimaasutut Danmarkimi nunaserusullutik qinnuteqareernerminni itigartinneqartut Kangilinnguanut nassiunneqartarnissaat Dansk Folkepartip Folketingimi siunnersuutiginiarlugu aviisimut B.T.-mut nalunaarpoq. Kalaallit Nunaat isorartuoq taamaammat sumi tamaani tarfillutik ajortuliornissaat toqqissisimanngisitsinissaallu periarfissaanavianngilaq, tamanna ilaasa angerlarusulernissaanik kajumissaataasinnaavoq, taama Pia Kjærsgaard B.T.-mut oqarpoq. Siunnersuut Venstremit taperserneqanngilaq, Socialdemokratilli siunnersuut pilerinartoqartippaat. Isumassarsiaq pilerinarpaluppoq qimaasutut nunaserusuttut itigartinneqartullu aallaqqikkusuttannginnerat ajornartorsiutaanerat takusinnaavara. Rasmus Stoklund Socialdemokratineersoq oqarpoq: KNR-ip naalakkersuisut oqaaseqartinniaraluarpai, tamannali maannamut suli iluatsinngilaq. Maanna Kujataanut saasaagut. Savaaqat Neqi A/S-imi ukioq manna toqoqarneqartut ukiup siulianut sanilliullugu 465-inik ikinnerullutik 18.931-upput. Tamatumunnga savaateqarfiup ataatip unissimanera savarniarnerullu nalaani silarloqattaarnera savaatillit pissutaatippaat. Taamaakkaluartoq angusat savaatilinnit Neqi A/S-imiillu naammagisimaarneqarput. Ukioq manna savaaqat toqoqarneqartut ukiup siulianut sanilliullugit 465-init ikileriarsimagaluartut savaatillit angusaminnik naammagisimaarinnipput. Savaateqarfiit assigiinngitsunik inissisimanera eqqarsaatigalugu tassa amerlanerpaat ajunngitsumik angusaqarlutik inissisimapput. Soorlu ippassaq takkereerisi. Neqi A/S-imi teknikkimut pisortaq aamma naammagisimaarinnippok. Savaaqat toqoraanni pisarnermik ingerlanerani taanna imatut ippinnarteqarpallaanngilaq ukioq manna. Savaateqarfiit massakkut 47-nik amerlassuseqartutut allattorsimasut ataatsimik ilanngarsimanerat tamatumalu saniatigut savarniarnerup nalaani silarloqattaarnera savaaqat tunineqartut ikinnerunerannik savaatillit kinguneqarnerarpaat. Silarlunnerujussuaq sialussuarneralu ima savarniarnerup nalaani, savanut katersinerup nalaani ilaatigut peqqutaapput, tunissamaakkat tungaallugit katersoqarsimanerat. Ukiut siuliini savaaqanik toqoraanerup nalaani sulisut amigaatigineqalertarmata ukioq manna Nanortalimmi Qaqortumilu suliffissaaleqisut 16-it suliartortinneqarput. Tamatuma kingunerisaanik ukioq manna toqoraaneq siornatigorniit ingerlalluarnerusimavoq. Nanortalimminngaanniit tikitseqarpoq, aamma Qaqortuminngaanniit tikitseqarpoq. Qaqortuminngaanneersoq taakku amerlanerulaartut. Taakkua ikiorsiullugu ukioq manna toqoraanni ajunngivissimik ingerlassimavarput. Ukiut kingulliit savaaqat toqoraarneqartartut 20.000-it ataallugit amerlassuseqartualersimapput. Ukioq mannali toqoranngitsuugaat savaatinik amerlisaataasinnaasut savaatillit peqatigiiffianni siulittaasup naatsorsuutigaa. Naatsorsuutigineqarsinnaavoq savaatiminnik amerliliiniartaqalaarsimassasoq. Taamaasappat tunisassat tassani aamma qaffassarneqalaarsinnaapput. Ukiorli naallugu savaaqat Neqi A/S-imeersut pisiniarfinni soorlu uani Qaqortumi Brugsenimi nungunnatik nioqqutaasalissappata toqoraarneqartartut ukiumut 3.000-it missaannik amerlanerusariaqassasut Neqi A/S-imeersut naatsorsorsimavaat. Maannakkut soorlu 20.000 tungaanut toqoraartarparput, tassa taakku nunguttarput. Taava kisianni immaqa oqaratta 20.000, 25.000 akornanniittuugut immaqa nunguutissaassagaluarpugut, taava immaqa sipoqartuulaartassuugut. Savanik toqoraanerup nalaani Neqi A/S-imi sulisut 100-t missaannik amerlassuseqartarput. Toqoraaneq naammassigaangat 30-t missaanniilertarlutik. Nunarsuarmi nunani siullersaalluni Skotlandimi nalequttat tampongillu akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaalernissaannut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit akuerineqartoq dr.dk allappoq. The aim of the bill is to end Inatsisissatut siunnersuutip siunertaraa piitsutut aaqqartariaqartarnerup atuutsinneqarunnaarnissaa. Aaqqarnermi atortut akeqanngitsumik kikkunnit tamanit pissarsiarineqarsinnaalissapput. Arnanit niviarsiaqqanit inunnillu allanit aaqqartartunit. Skotlandimi arnani 2010-ni aperineqartuni sisamaagaangata ataaseq pissakitsuunini pissutigalugu aaqqarnerminut nalequttanik assigisaanillu pissarsiniarneq ajornakusoortittaraa suliniaqatigiiffiup Young Scotsip misissuititsinerata takutippaa. Piitsuulluni nalequttanik akissaqannginnerup kinguneri Kerry Wrightip misiginikuuai. Has not been able to participate in school life. Atuarfimmiissinnaannginnerma kingunerisaanik misilitsinnernik tamakkiisumik angusaqarsinnaasimanngilanga. Malitsigisaanillu ilinniaqqissinnaasimananga. Tamakku kanngusunnerup ajornakusoortumillu inissisimanerup kingunerisa ilagiinnarpaat. USA-mi præsidentimut qinersinermi ajugaasoq aatsaat taama taaguunneqartigaluni præsidentip illorsuanut isertertussanngorpoq. Joe Bidenimi qinersinermi 80 millionit sinnerlugit taaguunneqartoq USA-mi nutaarsiassaqartitsivik CNN allappoq. Assersuutigalugu Barack Obama 2008-mi præsidentitut qinigaagami 69 millioninit taaguunneqarnikuusoq CBS allappoq. Oqaluttuarisaanermi arsaatillaqqinnerpaat ilaattut ilisarisimaneqartoq Argentinamiu Diego Maradona 60-inik ukioqarluni toquvoq. Taama Argentinami nutaarsiassaqartitsivik Clarín aamma Reuters allapput. Maradona taqqaminik milittoornermi kingorna qaammatip aallartinnerani qaratsamigut suliaritippoq. Uummamminillu unittoorluni toqusimasoq nutaarsiassaqartitsiviit allapput. Maradona nunarsuaq tamakkerlugu arsaalluni 1986-imi pissartanngorniutivinnermi Argentina ajugaammat takutitsilluareerluni oqaluttuarisaanermi arsaatillaqqinnerpaat ilaattut inuppassuarnit nalilerneqartalerpoq. Siumumi siulittaasunngorniuttut, tassa Vivian Motzfeldt, Erik Jensen, Kim Kielsenilu Siumup nuna tamakkerlugu Nuummi ataatsimeersuarnissaani tallimanngorpat aallartittussami siulittaasunngorniutissapput. Sassartut siulittaasutut qinigaasagunik suut pingaarnertut suliniutiginiarneraat paasiniaavigaagut. Erik Jensen siulliuteriarutsigu. Taannami Siumumi siulittaasussatut sassarniarami Naalakkersuisutut siorna novembarimi tunuarniuteqarpoq. Partiimilu ataatsimoortitsisinnaanissani qularutiginngilaa. Hello. Tamassa. Siumumi sapaatiuppat siulittaasunngorniutissani Erik Jensenip piareersimatippaa. Oqariartuutaalu tassaavoq: Ataatsimoorneq, tatiginassuseq, qiimaneq, tassa Siumup ilisarnaatigisaa taanna uterteqqinniakkani qulequttat pingaarnertut aamma sulissutiginiakkama ilagivaat. Tapersersuillutik suliassaq akisussaaffik tigullugu ikerteqqinniarmassuk. Erik Jensen Inatsisartuni ulluni makkunani ulapippoq. Siumumilu siulittaasutut sassarnini ima nassuiaateqarfigaa. Siumumi siulittaasunngorniutit. Isumaqarama massakkut alloriaqqittariaqalertugut, siuttoqarnikkullu nutarterisariaqalertugut, partiipput tulluusimaarutigalugu suli annertunerusumik tatigineqarnera annertusaaffiginiarakku. Aammalu takusinnaavarput qinersinerni kingullerni soorlu Siumup appariartungaatsiarsimasoq, qinersisartut 5000 missaannik appariarsimavugut kingullermi qinersinerni. Taamaattumik tassuunakkut annertuumik suliassaqarpugut, siuttoqarnikkullu allanngortitsinissarput aamma suliassatta ilagimmassuk. Siumut ataatsimeersuarnerani partiimi siulittaasunngussaguni suliassaqaqaluni Erik Jensenip qularinngilaa. Pingaartitaqarporli. Pingaarnerpaarpaajussaaq soorunami ataatsimoornissarput, katersuunnissarput, immikkuugalunnata gruppeeqqanik pilersitsisaqattaarunnaarluta, kisianni ataatsimooqqissaarluta tamatta suleqatigiilluta Siumup tunngavimminut uterteqqillugu. Inuiaqatigiinni aaqqittariaqavissut ilaat Siumut siuttutut iliuuseqarfigisariaqagaanik Erik Jensen assersuusiorpoq. piniartortagut nunap immikkoortuisa ilaanni isorliunerusunik ilungersortorujussuarmik massakkut inissisimalertissimavagut, tassuunakkut killilersuinerujussuup piliaanik tassunga killittoqarsimavoq. Tamakkua qulequttat imaannaanngitsut piaartumik aaqqiisariaqarpugut, Siumut siuttuuvoq, aaqqiinissamut tassani siuttuunissarput taanna pisussaaffigaarput. Siulittaasunngorniunnissaq pissangatigalugu Erik Jensenip isertuutinngilaa. Aammali ataatsimeersuarnissaminut qilanaarpoq. Qilanaaqaanga, piumassuseqaqaanga, nukissaqaqaanga, tassani saqqummiinissannut. Aamma immikkoortortaqarfimminngaanniit aallartitat tikerariarpata takunissaat qilanaareqaakka. Siumut Nuummi Hotel Hans Egedemi tallimanngorpamiit sapaat ilanngullugu ataatsimeersuarnerani inuit 70-it peqataassapput. Siulittaasumut sapaammi qinersisoqalerpat qinersineq KNR2-kkut toqqaannartumik ualikkut nalunaaqutaq ataatsimut isiginnaarsinnaavat. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.